Siapa yang tak kenal Boris Bokir? Dikenal sebagai komika, host dan juga aktor, karir Boris Bokir kini melesat tajam. Terlebih ketika dua film yang dibintanginya sukses besar, yakni Ngeri-Ngeri Sedap dan Agak Laen. Diketahui sempat gagal berumah tangga, kini Boris Bokir sudah punya kekasih baru. Bahkan di hari ulang tahunnya ke-36 tahun pada 25 Mei 2024 kemarin, sang kekasih memberikan ucapan selamat. Diketahui kekasih baru Boris Bokir bernama Jessica Juliantiano. Diketahui dari akun Instagram Jessica Juliantiano, mengunggah fotonya bersama Boris Bokir dengan membawa kue ulang tahun. "Happy birthday sayangku Boris Bokir, emoticon cium," tulis Jessica Juliantiano, dikutip dari Instagramnya. Jessica Juliantiano juga memberikan doa untuk sang kekasih. "Happily ever after," emoticon hati, "love you woo," emoticon api. Unggahan tersebut juga penuh ucapan doa dari rekan-rekan Boris Bokir. "Happy birthday abanda gantengku Boris Bokir," tulis komika Diki Divi. "Happy birthday Boris Bokir, happy terus," beber Medina Dinaa. "Selamat ulang tahun cahaya kami, bersinarlah walau malam hari, kami akan selalu mengelilingimu," tulis Oki Rengga. "Bahagia selama-lamanya, emoticon hati, sayang kamu, emoticon api," terang Jessica. Demikian info yang dapat kami sampaikan, semoga bermanfaat.